Përshëndetje për gjithë, ju që jeni sot këtu prezant, në një ditë të rëndësishme të shoqatës Iliria, e cila sot e bën përmbylljen e aktiviteteve të saj të nisur qysh dy vite më parë. Faleminderit kryetarit të komunës së Likovës, i cili gjendet sot këtu para nesh, për t'i dhënë mbështetje kësaj gare dhe meriton një duartrokitje të madhe kryetarit tonë. Faleminderit kryetar që jeni këtu para nesh, falenderoj gjithë juve që jeni pjesëmarrës. Falenderoj shoqatën, domethënë ata cilët kanë qenë ngatuese këtij projekti, Kfina ti Ufina nga Shkupi. Falenderoj Ovë Kumanovkën dhe gjithashtu edhe shoqatën Iliria në bashkëpunim me Bashkinë Evropiane që e kanë bërë më shumë zhvillimin e kësaj maratone, po përgjithësi edhe projektit. Më lejoni që fillimisht para jush të ftoj kryetarin e komunës së Likovës Elkan Arifi të merr fjalën dhe t'i thot disa fjalë rasti. Të dashur nxënës, e nderuara kryetare e këshillit komunal të komunës së Kumanovës, të nderuar këshilltar komunal, të nderuar drejtor të shkollave fillore dhe shkollës së mesme komunale, sot është një ditë ndoshta mund të them edhe e veçantë për rinin tonë të komunës së Likovës, për arsye se organizohen gara për nxënësit tanë, të cilët janë shumë të qëllueshme. Njëkohësisht e faleminderoj shoqërinë të cilët kanë organizuar këtë gatë, po ashtu edhe Unionin Evropian, të cilët janë financues të këtij projekti, që kap një rëndësi të madhe për zhvillimin e rinisë tonë. Edhe njëherë ju përshëndes të gjithëve dhe ju dëshiroj gara. Me rëndësi është që të jeni pjesëmarrës në gara, do të avem dhe në parë të cilin e fitor, i dëshirojmë sukses dhe shëndet. Ju faleminderit. Faleminderit kryetar për këto fjalë tepër të mira. Tani mungesë kryetarit të komunës së Kumanovës, ftoj para jush kryetaren e këshillit të komunës së Kumanovës të merr fjalë. Dobar den, mir dita. Počitovan gradonačelnik opštine Kumanovo, gospodin Erkan Arifi, počitovani sovetnici, počitovani predstavnici nevladiniot sektor, a pred se na nevladinata Ilirija i Kumanovka, dragi učenici, dragi učesnici na ovoj maraton. Imam osobena čest i zadovoljstvo da ve pozdravam deneska na denot na proleta, ново е своевиден празник на пролетта, младоста, убавината. Младите осекуваш биле предводницата на секое обштество. Денеска, градејќи го концептот еднакво обштество и едно обштество за сите, ни представува особено задоволство што вие сте предводници во градење на едни нови вредности, на соживот, мултикултура, заедништво, каде што сите се стремиме за полубав живот за сите, независно од етничката, националната, половата, верската и другата припадност. Ви посакувам успех во овој празничен пролетен ден, на овој убав настан, на трката, на малиот маратон и така како што успешно ќе зачекорите во овој маратон, да зачекорите и по патеките на образованието и другите животни дострели. Ви посакувам успех и среќа, нека победи најдобриот. Atëherë, si që tha dhe kryetarja e këshillit Kumanovës, sot këtu në këtë garë ne kemi edhe nxënës Maqedonasë cilët dogaroj, dhe kjo është me të vërtet një kulturë që ne po i trashëgojmë, edhe një falinderim posaçëm për gjithë juve që po vini sot pjesë tu. Lejoni që para jush, ftoj përfaqësuesin e Kfina ti Ufinës nga Shkupi, Dianën që ta merr fjalën. Mirëdita, dobar den na site. Самите во Общината Липкова и Общината Куманово, почитувани колеги, почитувани присутни, учесници на овој денешен маратон, би сакала да изразам моето задоволство и мојата среќа што ве гледам тука во толку голем број ентузијасти кои што нели ќе бидат
дел од оваа активност на нашите сепаратисти и Лирија. Во рамките на проектот кој што го работиме, од страна на Книжата Штрина фондација, заедно со организација на Жени Кумановко од Куманово, поддржана од страна на Европската Унија и Шведската агенција за развој СИДА, имаме сабрантинг. Извинете за бртање. Дандеруар Мзанос, Арсентар Притора, Крпец Усто школа, Т. Комунаве, Вето школа на. Они јам Диана, да ме томпе преплеј Диана. Крпец Усто е квина Тепринос, га фондациони, га Суедија. Јен мир че јени, кач нумер то мам, јен мир че јени, кач ентузиаст, ош мир то мер ли пјес, ве нук ош шуме ранци куш питам, да ме дам тъгјев јени питуаст. Се надевам дека ќе имаме успешен настан и успешна трка, дека ќе победат најдобрите и дека тука ќе испратиме една силна порака дека сите ние сакаме заедно да живееме, да работиме, да се надпреваруваме, да убави нешто и да добиваме добри или награди за тоа. Ја ме сигур се да ќе активитети челуат, ве питоја и цели още мои мири, под тир ќе ни питуас, га кјо, та порцијаме мје поросије цила аш мјавте порце не, на Македонин, то ќе то широјм, то ја тојм башк, да е башк тендер тој Македонин, ќе ешт мје месаж за рите баш тија европјане, ве цила еве ешт донаторе кви проекти. Калимендери, благодарам много. Сани Лиони, ќе думе паспора свише на мошене сај, што и пара јуш професуа се не овој Кумановка, Виолета Замерфиан. Добар ден на сите. Ми дита. Како прво, го поздравам градоначалникот на вашата општина Литково. Ја поздравувам представницата, претседателот на Советот на општина Куманово, високите представници од вашите училишта. Што е најважно, ве поздравувам вас. Многу сум задоволна денес, значи која гледам оваа слика, значи на македонци, на албанци, на срби, значи во општина Литково е многу голема работа, бидејќи јас сум мировна активистка, работам на мировните процеси 15 години. Значи на успешните на преварувачи им пожелувам се најубаво и на најдобрите да ги добијат наградите. Благодарам. Јам Виолета, га шоќата Кубановка. Јен шум јерче, јен ино ње нумер качта ма, јен е шиктар, македон, срб, за тита националитетата, си прпат сон ине македонито богом. Виолета ашт активист е Лјовизија Сопачас, за кио поса човеш е газон, че ашт пјес е цај е шти активитетите сото. Ашто венјерат ве партнер организатаве, të cilat e kanë fitu projekti nga bashkësia evropiane. Ju përshëndet të gjithëve. Faleminderit. Dije më shko hishë panak se ta shpjek e fjallën. Një falenderimi vësta që më shko për Dije Arifin edhe shëqatën i Lirije e cilë e ka bërë të bërsh me realizimin e kësaj maratone. Pra ndaj para ju shkoj Dije që sot disa fjallën e fjallën. Faleminderit. Шоќата Лирија е пата, арсишме че ќе конкурој пър кët проект, че ќе мглеж јуве ќе бој башк што тари е дита националитетата. Шоќе јујан е ав Мрија Јон, јујан е ата че мун тан да тони штетин ашту си чтони вет, ве ашту си чтуе тарјат. Та бани ње штети че ли дојет и ден пър башксин европјане, ве ето шпресојм се само шпет ју до тој јани рими европјане. Проекти ашту ри баш пър армори европјане, e cili të cilin e realizon Shoqata Iliria. Për mu jeni të gjithë fitimtar, pa marë parasysh kush mërim tre vendet e para për e vajzat e tre neshkujda, të shiroj që të keni sukses e sa më të mira edhe në tarë më në dhe tash. Ja sam Dije Arifi, presedatelka na Druženi Iliria, koj go realizira projektot
младите заедно за Европска истина. Много ме радува фактот дека сте сите заедно, албанци, срби, македонци, сите кои живеат во Република Македонија. Ова е една силна порака до сите европски земји, дека ние сме младина на Европа, дека ќе бидеме дел од Европска Унија. На вас останува иднина на ова земја и се надевам дека ќе ја градите како е што и доликува на Македонија. И благодарам. Со титоин мотомир, ситја не битус, урнони, таш до тимерни инструкционе га професори и смију, и цели доќи у веќ, ве јурај сукцесе ту дилда. Ју палим дери. Професор Иса, за да стартој горе пријатје Монар, не јурај шум сукцесе, шпресој че цели цинтје, еден Уроји ќе мос лендовët ас нјали. Në fund, fitusi cili jetë, ishala qmimi që e merë e bërë për të mirën e ti. Edhe uroj që kjo garë të marët edhe tjera herë. Edhe ju falendoj gjithve që një kanë sot prezentë. Falenderi që. Ju të gjëroj që të bërë një gati, që një një atje, për sori mundet me dalë dhe të statu. Në që të shumë dojë.